Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay o ita alawas ana pauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Dandani ka mutlag turpusan. Makaginawa mutla da tao amang remedyo iti pagadal mo. Ikagumam ti agsapol iti trabaho minton makaturpos ka tapno matulungan mo't dagiti addem. Wan tatang, nanang, tulungak ida apaman nga dan trabaho. Rombang laeng. Adal laeng ti makatulong kada kayo. Tapno saan nyo ang mapadasan ti rigat ang napadasan mi iti amayo. Imulam dayta iti panunot mo. No adal, adal. Dayta tigapuna ang mapangkaijay syudad. Wan tatang, jak tumat baybay ang dagiti kakabsat ko. Siyak to timang tulong kadakwada, tapno agpapada kami ang makaturpos. Numalpas di adim. Isuntumat timang tulong iti adyan na. Wan tang, nang. Imbag ta nagbayad ka ni iti abang mo iti kwartom. Ni Rose, saan pa'y ang nagbayad? Nakitak mo't anawadwad ti kwartana, nana. Saan ka di pa yan nagbayad? Saan pa'y nga rod? Amang ano nagastos namanan, kat maitantan manan ti panagbayad na. Amang ano itid ng tumatlaang, nana. Itad nanto, into no mayabulan. Kanayon lakas ta. Tiam mo kat inikkandag iti dadakkel na, iti pagbayad na, iti abang na, nana. Apay ngay nga rod, adi na itad. Ibagam tuman kan kwa na tagbayadan, awan ngamin di ta kwarto na. Taibagak to inton sumangpet, nana. Imbili ni Nana Dorotea, ti abang mo kano. Ne, apay, manuti intang dan na kan ka, tas sikapay ti umay mangibaga. Awan intang dan na kanyak, imbilin na laang. Indanon ko laang matibilin na. Inak to agbayad no kayat ko. Sana si kakit din ti umay mangibagbaga, tas saan asika ti akin balay iti pagabanga. Pasensyan imbaundak laang. Sige, mapanakon. Imbagada lang kan ka, imay kamutan, naglaing kan, nagtulnog kamutan, nga awan mo't nga rod tangdan mo. Madlaw ko, kat saan ka naragsak? Numapan ni Monica ije kondominium mo, bro. Jakman amo bro. Demanding kan silosa ngamin. Ti kano pa nagselos, kat tanda ti panagayat, bro. Ngem no sobramat a silosa. Saan anaing kalintigan nga aramid? Sabagay, makauma no nalabos nga agpaiso. No saan kami ko mga engage? Ibagak asaanin nga umay ije kondo. Ha? Grabe kamat bro. Saan kayo pa yung agasawa? Ang naumakan iti fiansaym? Makauma ti galad kan aramid na. Nalaing pa'y amang parnoy iti apa. Basit labanag, agpasugnod. Ay, narigat nga rod no kasta. Yari ko man iti may sa aklase ti makan, analaka a makasuya. Ha? Ay, unay daytan a makasuya? Sweetheart, agpa-deliver ta dito iti makan. Saan ko nga amo ti agluto? Okay, sikan ti agorder. Nonya ti kayat mo, isumatin ti kayat ko. Maturugak dito kondominium mo. Nga mamangano sa pulen da kadagiti dadakkel mo. Nagpakadaak. Amuda, andito'y tinapanak. Okay, nga minton bigat, ada papanak. Ada meeting mi kadagiti kakadduak, iti may sa analatak a hotel. Intun bigat nga agawidak. Mano ka tingal daw mo ijay? Di da pa imbaga, no manungal daw mi ijay. Kasta ka di? Pudno ka di ang meeting, ti papanam? Tanya ko mati sa bali a papanak. Amangan mat, no adda sa bali aka-date mo a babae. Aday ta ka manen. Kanayon ka lang agatap. Ay, ayatan ka nga minunay, Dennis. Syaklaan, timang tagikwakan ka. Adda nakita ka nang itulod kan ka dito'y gate ti pagadalan. Kaayan ayat mo?
Ha? Makadanon da ito'y kadatatang mo. Amok akaungat da ka, numaamuan da nga dagayam kaayan ayat mo. Pang-asim ko, mamat. Saan mo nga ibagbaga kadakwada? Ti amu da kat nasingpat ka nga anak. Saan? Tagaranggandyang kamot gayam. Awan ba ti madingar aramidak? Uray tupay sikak at adamat kaayan ayat mo. Ngam amu da tatang adan kaayan ayat ko. Inyam amok pa'y kadakwada. Kan, adda mabalin ti kaayan ayat ko. Pang-asim. Saan ko man adumanon kadakwada? Ada pagtulagang tanana. Nayunak titad ko abayad ti abang ko itaabulan. Iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon. Sapay naabakak iti madyong. Nakasaunak namin ti kayan ayat ni Cecil. No maikagumaam ka no ang makastrat iti kwarto ni Cecil, adda ka no dakkel agatad nga itad na kan ka. Day talagayam. Nalakalaan day ta. Ikan tayo lang iti pagpaturog tinuman ni Cecil. Makaunag ti kayan ayat na ngawan parikot. Sige nana, tapno agpada kami iti kasasaad. Anya ti kayat mo asawan. Agdadagsanak nana. Masapul nga agsikugmat ni Cecil. Tapno di da ibaga ijay lugar mi, anasingsingpat ni Cecil ngam siya. Basta day ta dyo pagpunak iti madyong. Areglado. Uminom ka iti Diyos balasang ko. Adda tinimplak di ta Diyos. Kalkalpas mi kadaros nga iminom. Mawawak ngagpaiso, nana. Kagap-gapok ijay pagadalan. Ala, uminom ka lang basang. Aha. Oh, atoy. Agyaman ak, nana. Naibos nga minan ti kwartak. At binayhadak ijay pagadalan. Ala, basang. Uminom ka lang. Agyaman ak, nana. Sige, mapana ko ni ti kwarto. Awan na nyaman na, basang. Nabanugak nga ta. Makaturturugak matan. Agidak pa'y man. Agluto ak inton makaraingak. Itaman pa yung makaturturugak anak gapoy dya pagadalan. Ininom na ka din, nana? Wen basang. Imunagan iti kwarto na. Oh, ayan nga itimbagam amang tad iti kwarta pagpuunak nga agmadyong. Awaga kon, taadda iti asidag. Umay adagos dayjay, apaman amaamuan na nga addan iti kwarto na ni Cecil. Iya puram nga rod tamapanakon iti matyungan. Mabitla nga rod nana, taawaga kon. Tungpalan na nga tamat ti kunam nga itad na agatad. Diyo paunagan iti kwarto, no awan ti itad na akwarta, nana. Ay, wen kayam. No money, no honey. Apay kastoy ti marignak. Apay nagsakit. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak. Apay asaan nakatrang ka ti kwarto. Adalakit di madihan na pasamak kanya. Mabalik ka mo, mayak kita, Cecil. Ada ko may baga. Pasensyaan nga nasakit ti bagik. Enton maminsan langan. Mabalin? No di mo kayak di saan? Sige, nakarudan. Anya nga tati aramidan na iti ruwar ti silid ko iti kastoy nga oras. Diyos ko, anya da ito yan napasamak kanya. Rombang ko maanagawid ni Cecil ita. Apay nga taasan ang nagawid. Da siguro nakaladawan na Wano, awan ti pagluganan na. Isuasan ang nakaawid. Nalabit akasta. Nagrigat kat ngaminan ti lugan dito lugar tayo. Tangarod kahit. No awan agudong, awan ti agbiyahe.
Uray makadano ni Jay Ile, no awan mo't pagluganan na nga umay dito'y away. Sayang mo ti paggasolina no agbiyahe nga awan pasaheros na. Awan nga ta ti adu anagudong ita. Ay, orayan, aginggat madamdama. Amangan no ada nakataktakan ti lugan. Awan pa'y nga ta may ti kaadalan na ani Rose. Innak man iji balay da, tahinak man agdamag. Kasano kita nga agawin? Limlim tagdagi ti matak. Madlawlao na yan nagsaksakitak. Mabainak matamang damag iti landlady. No asino tinakaunag iti kwartok. Nagruna matasan ko ang maibaga ka ni Rose. Anya ita ti aramidag. Nakaawid kamot gaya man, Rose. Ayan nga'y ni Cecil. Ay, nakitak mo ta na panda nagpasyar iti kaayan-ayat na, nana. Anya? Ada ka ayan-ayat ni Cecil? Wan, nana. Kanayon ati pasyar da. Ay, ti sinalbag a babae. Garang gantyang. Hay, saan langan nga agpakpakita kanyak dayjay a babae? Anya ka di ti aramidan nyo, nana. Ipungot ko kan idumudum ka. Ay na, saan mo ta, nana? Balasang ni Cecil. Karbangan na mo ti makiayan-ayat. Ay, saan na pa'y akan ito ang makiayan-ayata? At da nagtutulagan mi asa nga pamilya, kat di nadadaulan dayta. Anya ka di dayta ang nagtutulagan nyo, nana? Para kada kami laang dayjay. Sige, kada pa'y papanak. Ay, anya dyan na aramid ko. Dakasamot ng ti mapasamak ka ni Cecil. Nalabos samot ng ti naramid ko kankwana. Apay akasla makakaungit ka si Mang Bait. Garang ganjang dayjay apagad adaalan. Sa balimot gahayam ti ubraan na iya syudad. Anya? Anya ti ubrain na ako nam? Naibaga ni Rose. Isu asaan ang nagawid. Napanda ka no nag-date iti kaayad-ayat na. Anya? Manipod ita. Saan tan nga ikan iti kwartana? Makita na nuan niya ita ti pagtungpalan ti sukir nga anak. No agkamkamalay laksidak nga anak dayta. Ay ora siyak, laksidak matan nga anak. Naamwanda nanang mo nga adda kaayan-ayat mo. Saan ka kanong agpakpakita kadakwada? Indanon mo ka di? Adan samot nakakita kada kayo ang nagkuyog. Iso siguro tinangidanon. Sapay delikado no makapungtot da nanang kantatang. Agkabilda. Dayta tiimbili ni nanang mo. Saan ka kanong agpakpakita, taipungot kan idumudum na ka. Ikagumaklat ta ti agturbos. Tong palag tinagtulagan mi. Barang mapakawandak. At damot gayam nagtulagan nyo. Apay ngamin asinupring mo ida. No apay nga minanagayatak alasapa. Dakas ka di ti agayat. Hay, ayat-aya. Naragsak analiday. Nasamit. Ngam no maminsan. Napait. Di ka pa'y matla nagbayad iti abang mo, si ka Cecil. Mabalin ka di nga intol umay abulan ti panagbayad ko, nana. Awan pa'y ngamin kwartak. Kasla saan kamot ngamin ang nagawid at imawat iti kwartam kadag iti dadakkel mo. Ada ka no nakaidanon kadakwada, nga ada ka ayan-ayat ko. Iso linaksid da ko, nana. Di da ko nikan iti kwartak. Kasano nga rodan ti pagbayad mo dito boarding house ko? Alangan mo't alibre ti abang mo. Ay sana mabalin. Ikagumakti agsapol iti part-time job ko, nana. Kasano ti panagadal mo? Isa miraklat ti aghandal, nana. Ala, ikan ka lang iti may sabulan apawayway. No di ka pa'y makabayad, agtalaw kan. Ikagumakti agbirok iti trabaho, nana. Rumbang lang. No saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan,
Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti panagbiag da Tata Jose ken Nana Corazon. Ngem ikagkagumaan da pagadalan ni Cecil nga anak da. Tapno isunto ti mang paadalmat kadagiti ading na. Nagbaligi ti landlady kan ni Rose, anang pardaya kan ni Cecil. Katgapo iti dayta pasamak. Linaksid nga rod da Tata Jose ken Nana Corazon ni Cecil, akas anak da. Iti sabali abangir, nasingpet ni Dennis. Ngam silosa ken maditi kababalin ni Monica nga kaayan-ayat na. Kabayatan na, agsingsingir ti landlady ken ni Cecil, iti bayad na iti kwarto na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ikagumaktag birok iti trabaho, nana. Rumbang lang, no saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Agbayad akto, nana. Didak ko mapapanawan, tadandani ako nagturpos. Awan pagdagusak. Kapilitan na pagtalawon ka no saan ka makabayad. Saan ko nana? Mangrugyak ngagtrabaho iti fast food chain inton bigat. Sumardeng ka ka din nga agadal. Saan, nana? Agadalak iti aldaw. Agtrabaho aging gana alas 10 iti rabii kalpasan ti klasik. Imbag man, takabaalam da ita. Masapo lang makaturpusak, nana. Madamag kuman, basang. Agdadagsan ka di. Sapay ko tagpulo ti akin aramid iti daytoy, nana. Jak amo, no asino tinagaramid. Marurudak atal agakan ni Cecil. Dinadaol na ti Masakbayan tayo amin. Gapo iti kinagaranggandyang na. Makabil ko no makita ka. Di na mo ti dumngag iti pamagbaga. Sigurado asaan ang makaturpos. Tawanan kwarta pagbayad na iti amin na masapsapol na. Ha? Agawid to nga may agpakpakasi ngam saan ko akasyan. Makaraman to pa yan, magpakita kanyak dito'y balay. Anyan ang nagsakit ti pan nakapaay kun. Kunakno addan makatulong kada tayo. Saan mo? Tajay bukod na apagragsakan ti inununada. Garanggandyang nga talaga. Ala, saan mo na panunutin da dya babae? Ingkulbo na ta, naganak na. Ha, amuna ano kasan o tirigat taken kwa na tapno laang makaadal. Ngam pinaay na ta. Sigurado nga agrigatain, tawanin ti pangalaan na iti gastusin na. Simurot siguron iti kaayan-ayat na. Apay ngay unak pay diti kondo. Ngamsi ka. Napanam ka di. Adamiting mi kadagiti kakadwak iti opisina. Apay adi mo imbaga. Tapno jak kuman nagururay dito ruwar ti kondominium mo. Diyak amo nga umay ka. Samaysa. Saan ka di nga datulbak nga igam mo? Kwa, iti nga may sa abag ti ayan na. Basol ko ka di? No umay ka dito kondo, rumbang nga dalat tatulbak mo. Tadi mo amo no maladaw ako no saan. Lukatam nga ruden Tanaban nugak nakatakdar dito ruwar. Dakalan ti tiyan mo. Amo ka di dagiti dadakal mo ngagdadagsan ka. Saan pa'y nana? Nukas dyan nga agawid Jay lawlaw abado ti usarat. Kan kanayo nak anaka-jacket.
Tapno di damadlaw. Ngam saan ngagnanayon a mailimod mo ti amin. No siyak ti sika, sumurot akon iti akin puto. Dayta ita ti parikot ko, nana. Adagayam asawa ti nakailaw anak. Naamuan ka di ti asawa na. Nakita na kami ngagpaspasyar di parke. Binalaagan na kami, nga idarum na kami kano no agkuyog kami pay. Adda kano tulagan na amang sipot kada kami. Daytan ti dakes ita. Agbalin a bastardo ti anak mo to. Ayan ka din ni Cecil, nana. Adda ka no part-time job na. Inga na alas 10 no rabi. Anya? Agtrabaho aging kat alas 10? Kat ada klase na iti alas 8 iti bigat? Hay, jak maanusan no siyak. Madlaw ko adumakdakkel mo at ti tiyan na. Nakaumay kamat dito'y boarding house, kaka. Umay ko kumaipungot ti awanan bain a babae. Simurot ka di iti kayan ayat na. Tsaka mo, nga maladaw asumang sangpad. Pasaray pasado alas 10, kaka. Garanggan tiyang a talaga. Makabaybayad ka di matlaang iti abang na. Wunmot, kaka. Ni Rose ti saan ang makabaybayad. Madlaw pa yan ti tiyan na. Anya ti kayat mo asawan iti madlaw ti tiyan na. Diyo ka di mo, ngagdadagsan dagiti dua, kaka. Anya, agdadagsan ko nama. Kadwada ka di dita kwarto da, tinakasikog ka da kwada. No tinakasikog kin ni Rose, adda asawa na. Binalaagan pa iti asawa ti lalaki, nga idarom na idanog tultuloy ti relasyon da. Kat ni Cecil, asino ti ama ti sikog na? Saan ko nga ammo, kaka? No nadanon ko kuma ni Cecil iji kasera na, indumodom ko kuma. Anya? Napan ka iti kasera na? Anya nga iti naramid mo ijay? Mapan ko kumangarod, idumodom. Ngam ko nate pagkaskasiraan na, asala ka no sumangsangpot. Iti pasado alas 10 iti rabi eh. Ha, masikog ti garanggandyang. Ay na, mangibabay na babae. Di nala matultulad ni Rose. Uray mo't dayjay a Rose. May samot agaranggandyang. Masikog kanumat. Ah, Adda asawa ka no tinakailawanan na. ay agpadada. Agadal tinapananda ijay syudad. Ngam sabali tinararamid da. Ha, Nasakit unay tinakam ko iti na ito'y anapasamak. Napaay tinamnamak. Impagman, tamaanusam ti agtrabaho iti rabii, kan agadal iti aldaw. Anusak tapno makaturpusak. Kasla di ka mat sumsumrekan. Agturpustan. Bagsak dagiti grado. Sa anak siguro ang makaturpos itatawan. Sayang saan ka makaturpos. Sumagmamanulangan na bulan. Saan tamatlaang ang makamartya, tadakkel ti tiyanta. Sana bale, tadamot toga. Saan matadakkel unay ti tiyan ko? Mabalin na may lingad pa eh. Sinalbag day dyan nga ama ti si Kuko. Awan serbina. Para kanyak. Ni Apo Diyos ti makam mo, no asino tinangidadanas kanyak. No asino man ti akin nagam, makaamon ni Apo Diyos kadakwada. San amat maturok ti Apo? Ha? Tulungan nakman ang mangirwar kadagiti gamit ko iti lugan ko. Anya ka di dagita insangpet mo? Dagiti dagduma agargaret ko. O may nagtulungan ang mangirwar. Gargaret mo, kunam? Apay akas lamas daaw ka. Agyanak payla dito'y kondominium mo. Nga madapay papanak. Agmay-may saka ditoy. Papanam! Sa dino ka di manan ti papanam! Ada seminar mi kadagiti kakadwak. Medyo mabayag kami, jay. Seminar? Wenno agpampambar ka lang. Madlaw ko ngamin, alumamlamiis kan kanyak. Sana nagpampambar. Uray damagam ka ni Jay. Ada talaga seminar mi. Sa dino ti pakaangayan dayta a seminar? Ijay Visayas.
Adda ngamin branch ti kumpanya ijay. Apay akas la aburido ka manen, bro. Maipapan ka di iti umada ni a seminar. Imay ngamin ni Monica ijay kondo. Nga daawit na agar-garat na, bro. Ha? Imbes a maragsakan ka. Ta irik ti umasidagkan ka. Ang saan mo? Maasar ka kitdi. Diyak man mo, bro. Sa anak anaragsak, no umay ni Monica ijay kondo. Kayat na asawan. Awan, ti panagayat mo kankwana. Kasano nga tanga ibagak dayta kenkwana? Masapul nga ipakaawat mo kankwana dayta. Tapno saan amang namnama. Imbag ta nagsabat ta diti kalsada, Manong Jay. Ada ka di napatag nga ibagam, Monica. Pudno ka di nga da seminar ni Dennis? Awan ka di pa nagtalak mo ka ni Dennis. Sa dino ka di ti pakaangayan ti seminar? Ti amok kat ijay Visayas. Adang amin branch ti kumpanya jay. Adda ka di babae akadwada ijay? Sigurado akas ta. Saan amaliklikan nga adu ti desente a babae ijay. Di adal. Dahita ka ti pagmadyan na, no kanayon ti seminar da? Saan amaliklikan ti kasta? Tapas at ti trabaho na akas manager. Anya ka di ti plano mi tatadandanikan aganak. Agawid ka kadi dya lugar tayo. Makapungtot ni tatang kanyak. Kunak namin naon asawa ti nakasikog kanyak. Agpada ta disgrasyada dito'y syudad. Tila ang nagdumaan ta. Saan ko nga amo no asino ti ama ti anak ko? Saan nga tati matlakayan ayat mo? Nabayagan na tsak nakit-kita. Saan ko mata na makontak? Sinalbag dagit a lalaki. Ita, dakkelan ti tiyantang at padpada. Saan ko nagayatan tinapasamak kanyak? Makaamon ni Apo Diyos kanyak. Kasano na aganak ka? Saan ka na makatrabaho? Tamasapol nga daagawir iti anak mo. Italag ko ti amin ka ni Apo Diyos. Kinaguran ak dagiti dadakkel ko. Nga awan matimadi nga araamid ko. Masapol nga umalis kan iti pagyanan, no di ka pa'y makabayad iti abang mo si Karos. Papanakon ngay nana. Kabutan ko ni tatang ko. Ay, saan ko naparikot na ita? Basta pumanaw kan, tadi kamat nagbaybayad iti abang mo. Agbayad akto nana. Kano ka pa'y makabayad katawan matrabaho? Kasano, no aganak ka? Agawid ka lang nga ni Jabalayo. Sigurado akabilang dak. Namawan mo ti sa bala pagkamangak. Nasaan nga di balay mi? Kapilitan nga ganos ka. Ano sam ti dosam? Jakmat kayat nga agyan kalatan ditoy, takasapulak mat ti kwarta. Si kamot ay tabasabat ko. Agkikiat kamot ang magmagna. Imbag no di nakakabilan ni tatang mo. Awan ngamin ti papanak nana. Dumawat aklangan iti pamakawanda. Tawan mo't sabali a pagkamangak. Dayta ka tinaalalayo. Ngam no umay dito ni Cecil. Pulos ajak padapawan iji balay. Tapno awan ti pagtuladan dagiti addina. Sapay upat apasig a babae gayam ti kakabsat pay ni Cecil. Ay, jak kayat nga agawid ni Cecil. Ang mga nutuladan dagiti addina. Ha? Mangibabain nga anak. Sige nana, ano sa kuno niya ti aramidan ni tatang kanyak? Inak dumawat iti pamakawan. Graduation nyo. Ngam apay adi ka pa'y nagsukat. Napanan di ka aruba akagidan mo nga agturpos. Nasakit ti tiyan ko, nana. Tulungan da ko, ma. Kaduan da ka mapanidyo ospital. Sapay mapanak kumamakimachong. Tangdanan kayo, nana. At abasit nga ornong ko. Ay, itay kumapay nga imbagam. Malain tangarudan. At to'y tibag nga yan dagiti gamit ko, nana. Mintangarudan. Kaduan ka mapanidya ospital. Nagsakit kayam ti aganak. Sino nga tatiawanan ba? In nga ama ti anak ko. Ha?
Ay, tamagam akin ni Rose. Anyay tayon tinaibaga. Tila masasaukon. Panawan ka pa'y dito ospital. Adamat nurse kan doktor ang mga sikasukan ka. Aagawid ka, nana. San pa'y kumaha? Agsubli akto. Alan, tay tangdan ko tainak pa'y makimadyong. Mabit lang, nana. Kautat dito'y bulsa ka. Adday tanti o may nurse. Kaduan na ka mapan iti labor room. Sige, nana. Anay ko, nagsakit-lakit din. Tulungan na, Diyos ko. Sapay ko matawan dakas ama pasamak kada kami nga gina. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakastrak ni Cecil akas crew iti may sa fast food chain. Agadal na ito iti aldaw, kat agtrabaho iti rabii. Nagtultuloy mat a kinagura, ti dadakkel na. Iti sabali abangir, nauman ni Dennis kan ni Monica apiansay na. Tadi na magustuhan ti ugali ti babae. Kabayatan na, pinagawid ni Nana Dorotea ni Rose, tasaanan ang makabayad iti kasera na. Nadanon ti graduation ni Cecil, ngam na iranaan nagsakit ti tiyan na. Tinangdanan na nga rod ni Nana Dorotea, amang kadwakan kwa na amapan iti ospital. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adday tati o may nurse. Kaduan na ka mapan iti labor room. Sige, nana. Anay ko, nagsakit-lakit din. Diyos ko, tulungan na. Sapay ko matawan dakas ama pasamak kada kami nga gina. Malahin na kon, tasaan kamot lang nga matulungan. Dagiti doktor ka nurse mo, ti makatulong kan ka. Sige. Pinanawan naklatan. Nagkasang tikastoy. Aga nakakagmay-maysa. Anay ko, nagsakitin. Nay, apay nga alusiisen ka. Kanya't mapaspasamak ka? Ay, jakman amo. Kaslada pa kadanagak, ngam jak maawatan. Agar aramid ka mat iti pagbutbut ngam. Pagayatak nga ron ti kastoy, amarikrik na. Nadamag mo ka day ang masakit ni Rose, kanti maladaga nga anak na? Ha? Ay, uwan. Napanimot utang ti inana, iti pagpa-ospital na. Sinalbakit day. Napanagadal ngam nagpasikaw. Ita, isumanan ti iut-utangan da iti pagpa-ospital na. Ni nga tamot, Cecil. Naganak nga tamot. Anya ti amok di tangay. Makamu na ti biyag na. No saan ko maagarang ganjang, nagturpos ko maitan. Ay ha, paimot analagip ko ti sinalbag a babae. Mas dawak man kan ka. Tila mapampanunot mo. Nakaanak kan? Lalaki wano babae ti anak mo? Lalaki, nana. Oh, kasano ka itan? Ipaampon mo ka di ti anak mo. Awan mo't asawam. Diyak kayat ngay pampun, nana. Padakkilag ti anak ko. Kasano ka makatrabaho? Awan mo't agawawer. Di nakbaybay ang ti apo.
Tawan matbasol ko na, ana. Mga nagpada kayo matkin ni Rose, asaanan ang makabayad iti apang na. Anong sandak pa iti sumagmamano a bulan, nana. Agasam nga ita sumagmamano a bulan. Awanan ati pakimadyong ko. Si kakadiday ta, Rose. Nay, nagkutong kamatan. Diyak man amo, nana. Kanayon kami magngagsakit iti anak ko. Gapo nga ta, takanayon da ka pagungtan da tatang mo. Nalabit, nana. Mapanak ko mga rodi di syudad nga agsapol iti trabaho. Ngamawan man agawin iti anak ko. Day takat nga maid. Ay, awan ko ma day ta aparikot mo no nagturpos ka. Kumusta nga tamot to ni Cecil? Ay, saan mo man nga ipalagip day jay a tao? Awan basol ni Cecil, nana. Nagtrabaho iti rabii kan nagadal iti aldaw. Amang ano nagturpos pa ikit din. Anya? Nagturpos? Kunam? Imbaga na idi nga ikagumaan na ti agturpos, nana. Naulimag ka man ita. Saan kami tasigo na kasta? Nasabat ko ni Rose ijetsendaan. Nagkutungan day jay a babae. Apay, maasyan ka itipada ti anak mo agarang ganjang. Naibaga na kanyak anak katurpos ka no ni Cecil. Kasano ko makaturpaws kat masikog idi ako nayaw. Nangala na nga iti kwarta nga inusar na. Kuna ni Rose ang nagtrabaho iti rabe ay. Kat nagadal iti aldaw. Mamati ka. Mabalin ayamat ti kasta. Apay, isa na maturaw. Ay, kasta nga ta. Saan nga ta ngagsasao ni Rose iti pudnaw? Rinabak na kala siguro dahi dya agarang ganjang. Nang rabak nga ta nga agpaiso ni Rose? Kaano ka di ti kalaysata? Agsagana ta kuman. Masapul nga ing grande ti kasarta. Saan pa'y nga itay? Ado pa'y dagiti asikaswat, may papaniti trabaho. Apay ka di akanayon mo nga itantan ti kalaysata. Saanak pa'y anak kasagana. Ado pa'y dagiti proyekto adyak nalpas. Anya dagita proyekto? Importante ka di dayta? Ngam ti panagkalaysata? Dakkel agad ti mapukaw, no saan ko nga asikaswan dagitoy. Sayang met. Kaano di pa ng plano ta iti kalaysata? Ngam saan anatultuloy? Dumteng to day ta akalaysa. Ngam saan pa'y nga ita? Masigurana kun. Amangan no makakita ka iti sa bali. Iso ka di akanayon ka dito'y kondominium ko? Imbag na nagranata dito'y dalan, Rose. Apay ka din, nana. Ada ka di importante nga ibagayo. Pudno ka diti imbagam ang nagturpos ni Cecil? Idi pimanawak iji kasera mi. Danda ni agturpos idin, nana. Siya, si Mardengak, tawan kwartak. Saan ka di amabain na nagtuloy kat masikog? Saan mat, nana? Kunana atong palan na kanu tinagtulagan nyo. Pudno ka diti ibagbagam? Padasan nyo ka diti mapanagdamag iji kasera na, nana. Adda nga tapay ichay. Nalabit nga dapay ijay. Tama siguradok ang naganakan. Dakkel pa'y siguro itan ti anak na, nana. Kuna ni Rose, nga mga nutalo, wano, upat abulan ti anak ni Cecil. Katanya ko ma. Ada siguro ni tisidong tinangisukatan na kadatayo a pamilyana. Dak gayam na damag ka ni Rose. No asino tinangisukatan na kadatayaw. Sana nga interesado ang mga mo no asinaw. Ay, no na duma. Kaya't ka makita ti ubeng. Ngam no mapanunod ko ti panang paay na kadata. Ay basurunak. Apay nga minapampanunutim day di ngawanan utang na imbaga na kayo. Ay, malagip ko laang matnukas di nga agsabat kami kan ni Rose. Saklot na ngamin ti anak na. Agpada da ka na o anagkutaw. Kanayon da ka no nga agsakit nga agina. Adaas man ni Rose. Naalisan na mo't ati anak na. Kastagayam. Namin ano ak ngay may nagsingir iti abang mo.
Ngam ka na yun laangan nga ibagam nga awan. Pumanaw kayon iti anak mo dito'y balay ko. Pang-asim na. Awan pagkamaangan mi nga gina. Diyak pa'y ngamin makatrabaho. Awan pa manawak iti anak ko. Saan ko naparikot na ita? Saan napagtaraknan iti bastarda? Wano ulila to'y balay ko? Kasano kami iti anak ko, nana? Agawid ka iti balayo. Kaputa saan ka nakabaybayad iti manuabulan. Ibatim dagiti alikamam. Umay munto alaan no agbayad ka. Pang-asim ka di, nana. Nabayagan alinaksid da kaya balay mi. Di mo orayan ang mga yabak iti mangulod kada kayo nga gina. Manunabulan na pinalabas ko di ka nagbayad. Ala, panaw! Agrigrigatak dito'y balay mi. Gapo iti sakit mi nga agin ha. Malagip ko ti panang pardaya mi ka ni Cecil. Saan nga ta madusdusa gapo iti dayjay nga inaramid mi. Kumustamat nga ta ni Cecil? Kasano nga ta ti dadawat ko iti pamakawan kan kuan ha. Diyak mo tan makapan iti syudad. Tawan pagpletek amapan ijay. Adda ka di taunag tilugan mo? Papanam ka di. Kat awan ti opisina ita. Apay ngay, Mike. Mapana kon iti may samanan a seminar mi. Kat kasano nga kita? Imayak pa'y mat nga rod dito kondominium mo. Agsubliak to into no may alawas. May sa alawas nga awanak. Apay adi mo man lang nyawag. Imbagak idi na panalawas saan ka di. O sige, tamala daw akon. Mangrugi pa'y mat nga agarbis. Pagandaran mat ng tilugan mo, taagawit ka pa'y. Buisit? Kanayon latan day ta seminar? Makapasuron! Oh, traffic manen. Ti babae ang nakatakder iti sirok ti dakkalakayo. Ada saklot na maubing. Agtudon, ket awan pa'y payong da. At dapay dakkalabag na. Kaslag sang sangit ti babae. Payman. Misis, agtudon. Umunig kayo itilugan ko, taitulod kayo. Alan, umunig kayo, taitulod kayo. Awan pa pananis. Pinagtalaw na kami ti landlady. Ala, umunig kayo nga ro din itilugan ko. Darasam ko ma, taadasam sambutek. Mabasam ta anak mo. Agtudon nga agpaiso. Sige. Itulod kayo pa iji kondominium ko. Ngam ibati kayo ijay, tadapay papanak. Kondo, kunam sir. Wan, pasensya ka nga magdadarasak. Mabitlan. Ibuiltak na ito'y lugan. Sige misis rumwar kayo dito'y lugan. Umunag tayo pa'y. Ngam panawan kayo adagos, tadapay papanak. Yawat mo kanyak tabag mo. Uwan sir. Kartingam kumay. Adasong sambutek. Uwan sir. Pimanawan ti gwapo na singpat. Anya nga tinagan na. Agyaman ak Diyos ko. Tadi na kami binaybayan nga agin. Titulbag ngayon ti lalaki. Padasag alokatan ti kunana a backdoor nga agturong iti kusina. Naluktan nga agpaiso. Umunag kami iti anak ko. Wow! Nagpintasan na kusina. Adarwangan ijay. Inakpadasan na tulbekan. Wow! Nagpintas ako
Maidak ti anak ko nakaturog. Inakitan, noan niya ti mabalin ko nga iluto iti kusina. Mabisina kon. Ni Nana Corazon ti masabat ko. Ibagaksan ti may papan ka ni Cecil. Kasano no idarom na kami ka ni Nana Dorothea. Ay, saan ko nga ibagbagada kami ti akin na kami tinapasamak ni Cecil. Nay, apay akas la bombom sagka, basa. Ay, kuha nga min Nana. Ti panagsikog ni Cecil. Kat di na nagayatan. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Aksidente ti panagsikog na, Nana. Mabalin ayamot nga aksidente ti panagsikog ti may sa babae. Ada simrak iti kwarto na, Nana. Kat di na amuno asino. Inuli da. Nana. Kat gaputa imbagayo asaktan nyo. No agawid iji balayo. Indaanon ko kankwana. Iso ang nagbutang ang agawid. Hello, bro. Nakaawag ka, met. Mabayag ka di pa iti seminar mo. Sano na yung mabayag? Ngam kayat konti agawid di Luzon, bro. Mailiw ka din kan ni Monica, bro. Saan, bro? Saan mo ko maadakdakamatin kan kuha na dito ya? Ha? Umadanin ti panagawid ko dita. Apay adi mo kayat amaamuan na. Saan mo ka di akailiw ti fiancé? Basta saan mo nga ipatpaka mo kan kuha na, bro. Okay, you're the boss, bro. Naulimag ka manayin. Nasa o ni Rose. Asaan ka no ang nagayatan ni Cecil ti panagsikog na. Adda ka no nangulikon kwa na iti kwarto na. Anya? Apay adi na imbaga? Apay adi nagawid kat inlawlawag na ti amin? Indanon ngamin ka no ni Rose tay imbagak. Akabilan ta no agawid. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaamiris ni Rose iti inaramid da ni Cecil. Imbaga na nga rod kanina na Corazon tinapasamak, tamakonsensya da ito'y. Kabayatan na, agdardaras ni Dennis iti papanan na. Idinadlaw natin nakakaasing agina, ada Cecil kanti anak na, iti sirok ti kayo. Pinaunag na nga rod ida iti kotsena, gaputag todo idin. Impan na ida iti pagnanaadan na, sana ida pinanawan. Iti sabali abangir, iti panagsarita da Nana Corazon kan Tata Jose, na ibaga ni Nana Corazon, tinaibaga ni Rose kan Kuana. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Apay adi na imbaga? Apay adi nagawid ta inlawlawag na ti amin? Indanon ka no ngamin ni Rose iti anak ta, dya imbagakan kwa na iday akabilan ta no agawid. Anya? Isu siguro nga agkarasakit. Tada ilimlimid na. Pinagparang na adakas ti anak ta. At dapay nga ta ni Cecil, iji pagababangan na. Inkantuman kit di kitain. Mapanakinton bigat. Kuna ni Rose. At alo, wano upat abulan na dya anak ni Cecil. Ay mabalin nga ruda na ray-ray awin no kasta. Katuon lakay.
Si kamot day kaka. Umay mo ka di bayadan ti abang ni Cecil? Ayan na ka din ni Cecil. Saan ka di anagawid iti balayo? Pinapanaw ko tamano abulan asaan ang nakabayad manipod nag-anak. Agmay-may sa anaganak iti ospital. Saan na nagaw-awid iji balay? Ay, piman mat nga ubing. Naganak adi na amuno asino ti ama ti anak na. Linaksid jumat nga awan mat basol na. Ayan na nga roditan. Dayta tisan ko nga amo. Impabatik dagiti gamit na, taitad kunto no makabayad. Awan ka din na ibaga na apapanan na. Idi pinapanaw ba? Saan ko na dinamag tanapudot ti ulok tanaabakak iti madyong. Agsangsangi, tasaklot na ti anak na apimanaw. Ayan nga iti apo ko ta. Pinapanaw ka no ni Dorothea. Idi saan ang nakabayad iti abang na. Napanan na nga rodain. Agsangsangit ka no apimanaw, saklot na ti anak na. Ipagarop ni Dorothea ang nagawid ditoy. Kat saan mo ta nagawid? Tidakos, ingawid ni Dorothea dagiti alikaman na, tas saan ka no ang nakabayad iti abang na. Kano pinapanaw na? Makalawas ka nun, tinapalabas. Dito'y man batap ti pangdigaw sakit anak ko. Basit lang ti kargak adanom. Tapno sa anak amarigata namang digos. Kayat na di may tapog iti danon. Agkatawa kit din. Oo, gusto nan anak. Maupran kan iti bathtub. Ada rin padag nga umasidag. Asino nga ta? Nakaayat ti katawa ti anak mo, misis. Sa anak pa'y misis, sir. May saak pa'y abalasang. Anya? Kaya't mo asawan. Naganak ka abalasang? Nagudong kayo kadi itay bigat, nana. Nakita kayo ngamin kat. Nagapo ak ije syudad. Napanak ije kaserayo idi. Ngam pinapanaw ka no ni Dorothea ni Cecil. Gaputa saan ang nakabayad iti abang na. Ay, inaramid na nga rod ka ni Cecil. Ti inaramid na kanyak idi, nana. Ngam, napanan nga taitan ni Cecil. Saan mo't nga rod ang makabirok adagos iti sabali a boarding house no awan pag-advance payment na. Ay, napanan na nga tanngay. Sapay inggawid ni Dorothea dagiti gamit na. Ti alikaman, agraman, paglutuan, kaldero, kan aminan. Nalabos mo't ni Nana Dorothea no maminsan. Kasanupay itan ni Cecil. Mabalin ka di nga isalaysay mo kanyak tinapasamakan ka. Inak pa'y agluto, sir. Amok amabisin kayon. Ay, anya ti kayat yung ay luto? Kasano ti anak mo? Nasingpat ti anak ko, sir. Ikaklang ti ay ayam na iti kama. Saanan nga agsangit. Maturog inton madamdama tanalpasan na nagdigos. Amom ka di ti agluto? Da kayon ton ti mangibaga no naimas mo na saan, sir. Italaan nga dagluto dito yung kondominium. Ala, ingka man nga ro dagluto. Tainak man iti ayan ti anak mo. Nag-cute da ito yung obing. Kaslayaw awat na ti iman na kanyak. Ay, igamak man ti iman na. Ay na. Nakaayayat ka nga ubing rayawak man. Titwa. Uy. Kumay ka man lahengin. Saklutan ka man. Inta man di kusina. Inta kitaan ni mami mga aglutluto. Naglaing ka gaya mga agluto. Naimas tin lutom. Agyaman ak na magustuhan, sir. Di na kumaawagan iti sir. Dennis Latan. Si kamat ni... Cecil tinagan ko.
Mabalin ka di nga isalaysay mo tinapasamakan ka? Nagapuak ijay pagadalan. Simbang patak iti boarding house ko. Pinainom nak ti landlady iti Diyos. Napanak iti kwartok. Ket, anya tinapasamak? Nakaturog akit din, ajak intrang katiri daw. E di makaputak. Ada mariknak amadi napasamak kanyak. Kaya't mo asawan. Adda napasamakan ka. Ket, nagbunga dayta? Asino tinangaramid iti dayta? Apay adi ka nagreklamo? Diyak kaya ti may babayin. Linaksid dakdag iti dadakkel ko. Ti pagarup dagat nagpasikugak latan. Adda ka maggayaman, bro. Imay dito'y ni Monica. Damdamag na, no addakan. Makauma dayta, babae. Apay adi mo pa'y laibaga ti pudno amarikrik kan kuana. Numasirib ko maday dya tao. Mariknana ko ma. Saan met? Taad-addaan nalata ti umay dya kondominium ko. Nang itugot pa iti gargaret na. Kasayatan na kasaritam, bro. Ibagam ti pudno. Kasanok nga tangay baga. Nagalas ti ugali na. Demanding kan sadot pay. Imbagpay ni Cecil. Cecil? Asino a Cecil, bro? Ibagak to kan ka ti may papankan ko na. Tingitingak pay, tirik na. Nasaom nga agad-adal ka, idinasikugan ka. Nailapas mo ka di ti panagadal mo. Kan anya ti kursom? Hotel and restaurant management tinalpas ko. E di graduation mi ko ma. Gusto mo ta nagsakit ti tiyan ko. Taga nakak. Sana ka nakimarcha. Kaasi kamet. Mabalin mo ka di mapanalaan dagiti records mo. Ta isarak ka iti hotel ko. Ha? Pudno ka diti bagbagam? Kasano ti anak ko? Di mangalata iti yaya na. Tapno makapagtrabaho ka. Kayat ko launay. Ngam pangalaak nga iti tangdan ko iti yaya. Siyak ti makam mo. No makita ka ba alam ti agtrabaho iti hotel? Pagbalinan kanto a manager. Pudno ka di. Thank you so much. Itinabiit a panagyan mo dito yung kondominium ko. Makitak anasingpat kan nagagat ka. Maikari ka iti trabaho nga ibagbagak. Ita, tadanyaya ti ubing. Intan ije hotel. Ha? Kuha. Ada ka di parikot? Saan ka kadipay nakasagana? Diyak pa'y naala dagiti gamit ko iti boarding house ko. Aday jay dagiti padbadok. Gumatang talangan ka dagiti kasapulam. Kababain matkan ka. Pakaragsakak da ito yung aramidak. Napatig ka unay kanyak. Dakkel una yan ti utang ko kan ka na imbag anakam. Kasano ka makabayad kan ka? Mamaminsan to ti panagsingir ko. Mga no jak makabayad. Di kagdanag. Nalakalaan ti singirakan ka. Bro, asino jay nakitak anapintas a chicks akadwam anapan iti hotel mo? Ni ka di Cecil, tinakdakamaten. Agtrabahon iti hotel. Nulakat tamayat ti performance na. Isunto ti mangimanihar iti hotel. Ha? Kunakman, no ni Monica ti mangimanihar. Sadot ni Monica, di na mo ti aramiden na. Siyak lang ti bambantayan na. Naglaing pa yung agselos. Ay, no maamuan na nga dakan. Sigurado nga umay. Mapanmanin, ije kondominium mo. No agdamagkan ka, ibagamlatan asaan mo nga amo ti ayan ko. Ha? Pagbalinan nakpayin nga ulbote.
No saan ka lagayam? Saan ka tungpalan? Agyaman akan ka, bro. Naisaganak amin ng ngarwatam ama pa ni opisina. Inyag ka din tila bandera? Saan kun nga intad iti labandera dagiti gamit mo? Siya kun tinaglabakan nagplansya. Anya? Di mo't imbagak nga itad mo no umay tila bandera. Ura iti kastoy lang ang makasubadak iti kinasingpet mo kada kami nga agina. Ngam saan ka akatulong dito yung kondominium? Ngam pakaragsakak ti mga ramid ka dagito eh. Ala, makamu ka. Cecil, adaman yuman ko ken kaaparikot ko. Sapay ko mata matulungan nak. Anya ka di dayta parikot mo. Ada fiancé. Ngam nabayagan ajak kayat. Gapo ka dagiti madi akababalin na. Fiancé? Kaano ka di kalay sayo ko ma? Namin adok nga intantan. Tanalabos ti kinasilosa na. Sadot pa'y ken demanding. Imbal ta nagranata dito town. Kaano ka dito sa sangpot ti gayam mo? Adan samot na panan na. Di na ka diimbagakan ka? Sinalbag day jay a Dennis? Di na matimbagbaga. Di nakpay awagan ti loko. Kasanon, no adda sa bali iti biyag na. Saan ang mabalin? Tasyak ti fiancé na. Ngam adda pa nagbaliw ti pasamak kan panawen. Saan na pulos nga agbaliw? Basta da kami kan ni Dennis tinaikari iti tunggal maysa. Sapay kuma, Monica. Apay akas tatisaom? Adda ka di ti rumbang amamwak? Awan, Monica. Sige agdadarasak. Apay ngay mawag ka, Monica. Apay adikan umaw-awag. Makumikumag. Anya ka diti bagam? Di ka di mailiw kanyak? Ayan mo ka di ita. Adala asikaswak biit. Sige, tadapay aramidag. Apay ka di akas na ka. Adda ka din sa bali a babae iti biyag mo? Jakman amukan ka. Sige, bye. Aguray ka. Saan mo pa nga eddapan ti cellphone mo? Bye. Adupay ti aramidek. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Dennis no kasano ang nagsikog ni Cecil. Katgapo iti kinasingpat kan kinaanos ni Cecil. Kaya't ni Dennis apagtrabahon da ito'y iti hotel na. Kabayatan na, plano ni Monica amapan iti kondominium ni Dennis. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas at napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dennis, di mo kumapay ibabat ti cellphone mo. Tsaka amukan ka. Sige. Adupay ti aramidag. Bye. Aguray ka! Saan mo pa nga idapan ti cellphone mo? Inidapnan. Aguray ka man. Tamapanak iti kondominium na. Alaak man titulbak ko ta urayak ijay. Madlaw ko. Kadakkel tinagbaliwan ti loko. Oh my God! Agmerienda ka, Dennis.
Adain lutok akan kanan. Lumukmagak sa. Kanayon na naimas ti ilutlutom. Umay kakit din. Nakitak ngamin nga do ti kinnan mo, idi nagluto ak. Iso nga inulit ko ti nagluto. Wan gayam. Jay ibagbagak may papaniti parikot ko. Anya ti maisinghasing mong aramidak. Kaasi mat ti fiancé. Kaasi ka mat, no awanan pa nagayat mo kan kuana. Anya nga ro ti aramidak. Masapul nga ibangam kan kuana ti pudno. Iti damo, sigurado ang masaktan. Saan kayo anaragsak no awan pa nagayat iti nagbaetan niyo? Gaputa kas ti imbagam. Iturturod ko nga rod nga ibagakin ko na ti kinapudno. Pagdamagan tayo ngay ita, iti may papankin ni Cecil. Kasanungatan ti biyag da nga agina. Daita ti parikot. No awan ko mati nakaidanon ang masikog. Kan ada kaayan-ayat na. Saan ta ko maalinaksig nga anak? Ay, daytoy matipagdaksan na. Ta nagdursok ta, gapo iti pungtot ta. Iso ang nagbutang nga gawid ditoy. Tanaungat ta ang naganak na. Dayta mo ti kamalita. Naungit ta unay. Ay, ita. Mabutang nga di anak ta nga gawid. Ay, sapay kumata na saya at ti kasasaad da nga gina. Ken sapay la kumata malagip na ti agawid. Imbilin kumatkid di ka ni Dorothea. Ano mapanalaan ni Cecil dagiti gargaret na. Kat pakibagaan na laangan nga agawid kumaditoy. Baring kumangarawd, tapno makita tamay ti apo ko ta. Agsangsangit ni baby. Mabit lang tayo nakitaan. Kay kayat na ti anak ko. Tanalampay ngamin kan kuana. Agyaman akunay kan ka, Diyos ko. Uray na idadanasak. Adalat tatao anasaya at kanyak. Nabasa ti diaper ni baby, Cecil. Umay ka dito Umayan! Dalugan anak sardang itirwar. Asino nga ta? Kartingam, Cecil. Umay ka dito Umayan! Ada nagsardang alugan itirwar. Sigurado ani Monica dayta. Imay manen. Ti fiancém? Amangan no anya ti aramidan na dito'y kondominium mo. Darasam. Sukatam ti diaper ni baby, tasaklutak. Kayat ko makita na nga ubak ti ubing. Sigurado adamagan na no asino ti akin anak. Noan yan to ti ibagakin ni Monica. Pasurutam natta. Saan ka ako mon kontra? Adakan ngam di ka pa imawag. Asino dayta nga ubing? Hoy! Ubing! Pati ubing. Katawaan na ti madi nga ugalim. Kasangsangpet mo paylain, agong unget kan. Asino ti saan ang mabwisit iti aramid mo? Simangpet ka? Ngam di ka pa'y umawag? Makumikumak ang mga uawer iti anak ko. Anya? Ulitin man timbagam? Anak mo? Kunam? Pasensyakan. Nga madan anak mi kini Cecil. Isumat lagayam ang nagbaliw kan. Tadan sa bali iti biyag mo. Manluloko ka. Pakawanan nak. Ngam saan kun akabaalan ti kanayon mo apa nagselos. Naglaing ka nga agatap. Ngam agpay sumat ti atap ko. Dayta ubing ti pamanagnak. Impay pay sukon. Gaputa na umaak iti nagmadi nga ugalim. No kasta, sika anang isukatan ni Dennis kanyak taada dito'y hotel na. Imbes asyak kuma. Pasensya kan, miss. Diyak amo nga da karelasyon ni Dennis. Tinutupam adi ka pa'y nagdamag? Imbestigaram ka di ti may sa tao no ay ayatam. Jaski ka? Kimatlaang ti sana mabales. Inagaw mo ni Dennis kanyak.
Apay nga insukat na ka, miss. Amirism no apay. Awan ti basol ko, tadi kamot am-am mo. Piste kayo kidi! Dinadalyo ti biyag ko! Saan, miss? Saan ang nadadaal ti biyag mo? Napintas ka. Adupay tinapinpintas agasat adumteng aparakan ka. Naggapo ka mo dita hotel, Monica. Ne. Apay anak kami suot ka? Masurunak ka da Dennis kan Cecil. Hangam, pudnumot kit di, timbaga na. Adupay tinapintas agasat adumteng kanyag. Day tatipud no, Monica. Adupay tinapintas agundaway aparakan ka. Nang runa, numakapan kay di abroad. At day jay dagiti dadakal mo, saan ka di? Wen, isungaan niya kumadagijay at Dennis kan Cecil. Itahapay laeng, kablawan ka. Makabirok ka iti Amerikano, iti Amerika. Ipakita kadakwada. Sa anak apaabak kadakwada. At dapay mangayat kanya asaan lang ani Dennis. Pudno day ta, Monica. Bayamo ni Dennis. Adupay di ta tinasaysayaat ngam iso. Imbagpay si ka. Tamunak nga isakit, Jay. Angam ni Dennis. Ha? Diyak mo. Gayem kamat, Monica. No kasapulam titulong. Kaduan ka amang ipag na iti papeles mo. Tapno makapan ka iti Amerika. Sinugsugak ni Monica amapan iti abroad. Kayat namat. Nasayat met, nusurutin nan dagiti dadakkel na iti Amerika. Imbagak at tulungak amang ipag na iti papeles na. Tapno daras malpas. Agyaman ako na iti tulong mo. Sapay la ko ma. Tamakapan adagusen iti Amerika. Saan kang agdanag? Sugsugak. Tapno makapanawin. Ay, ungayam. Imbag man, tadi na impungot ni Cecil. Nasirib ni Cecil. Amo na timbagbaga ni Monica. Ay, bro. Talaga kadi ni Cecil ti ayayatam? Wen bro, gaputa na singpet kan nagagat ni Cecil. Ama idilig kini Monica. Ken, napimpintas, idinasit gak. Saan ka di pa imay ni Cecil dito'y, nana? Si kakadidaytan, Rose. Apa yan nagkutungkan? Dayta ka di saklot mo ti anak mo. Siyak dayto'y, nana. Imayak ta makonsensya kiti inaramid ta ka ni Cecil. Hadamat gayam konsensyam. Nalpasan day chay. Saanan amay babawi. Awan ka di ti pa nagbabawim iti inaramid ta, nana? Saan ka kadi amamati iti karma ako nada? Manipod pimanaw kayo. Awan matan ti may simublat iti pinanawan nyo a kwarto. Amang ano day tamot ti karmayo? Gapo iti inaramid tayo ka ni Cecil. Kasta nga ta. Kimapsot nga agpaiso ti boarding house ko. Ado a kwarto ti bakante. Saan ka din na nagsubsubli ni Monica ije hotel? Saan ang Dennis? Diyak mapabasol ni Monica. Agayat kan ka dya tao. Ngam saan kumit nga rod nga ayayaten? Si ka itati ay ayatek. Maikariak ka di iti dayta panagayat. Apay kumaasan. Si ka itati ay ayatek. Nasaya-saya at tigalad mo ngam ni Monica. Apay nga ron nga inayat mo, idi. Saan ko nga inaram ni Monica? Iso tinangaram kanyak. Impagarup ko anasingpet, alam saan matgayam. Apay nga ron nag-engage kayo, no saan mo mat nga ayatan? Kunak no agbalbaliw. Ngam ad-ad damat nga imalas ti galad na. Iti panaglabas ti panawan. Umay kakadimanan agabang dito'y boarding house ko. Awan agawir iti anak ko, nana. Sigurado ajak makabayad iti upa. Tadyak mo't makatrabaho. Saan ka di anasawom alinaksid dagiti dadakkel na ni Cecil? Wan, nana.
Ngamtap no mabawasan ti basol ko. Imbaga ka nagundawayan ni Cecil. Ngamjak imbaga, ada tayo tinangipamuspusan. Ay, isugayang may dito itinana. Sapsapulan na ni Cecil, ngam nalpaskon a pinapanaw. Anyangatan tinagbanbanagan ni Cecil. Ang mga nogrigrigat tadi na pa'y imay inala dagiti gamit na ditoy. Agpada kami nga tanga agrigrigat. Anya nga iti amok. Nana, no kunayo nga awampay si Mublat iti kwarto na. Mabalin kami kadi nga umyan dita iti anak ko. Padasak ti agpasyar, barang makitak ni Cecil. Adda ka di pagbayad mo. Awan, Nana. Pangaasim ta umanugot ka kuma. Tapno mapakawan ti basol ta. Padasak abiruken ni Cecil. Saan ka nagkamali anang ipamaniharkan ka iti hotel? Agyaman akmat. Tapinatgam tikid daw ko amang ibaba iti bayad dagiti parokyano. Tapno ado ti umay ag-check-in. Mayat nga agpaiso ti strategy. Kunak no malugi ak, no ibabata ti presyo. Ang saan matgayam? Iti kangina dagiti gagatangan ita. Agsapul dagiti tattao iti nalaklaka. Tapno makatipid da. Uray gimastos tayo para iti advertisement. Masubot matlaan. Tamay pakaam mo kadagiti tattao ti business tayo. Mamati akon kan ka. Business-minded kagayam. Amom ti mangi remedyo. Tapno dumuras ti iman manihar mo. Saan ko maaramid dagitoy? No dinak inikkan iti gundaway. Agsipod tadakkel ti panagtalikokan ka. Sanak matana pa ay. Adu itan ti parokyano tayo. Awanan ti parikot mo, bro. Masapul nga agmulta ka itinangina. Anya? Apay apagmultaan nak itinangina. Addan plain take it ni darling mo a Monica. Ha? Agabrod ka din? Nagsayaten? Oy, saan kon a darling day dyan? Tinulungak anang i-process iti papilis na inaramid ko para kan ka. Dakkel nga utang ko anay bag-anakan mo dayta, bro. Anya ti kahit mo nga ibayad ko. Uray anya ti kidawam, ited ko. Ah? Si kamot, bro. Mangrabraba ka klaeng. Kasta ti kapatag mo kanyak, kas gayem. Amom ka di? Nalpasan ti may sapay a branch tayo. Ha? Kaano amay lukat? O madanin. Kat sika ti dutukak amang imanihar iti dayjay. Siyak. Agbalinak maten a branch manager. Pangasim matan a Cecil. Song bata mo ti idardarirag kong ayat. Jack ilibak. Adamat panagayat ko kan ka. Gapo ka ni Monica. Saan ka sinong batan? Song bata nak nga roden. Awan matan ni Monica. Saan ka narigat ngayatan, Dennis? Ada amin kan ka ti ar-ara paapan ti maysa a babae. Kayat ka di asawan dayta, asong batan nakon? Uwan, Dennis. Idi pa'y laang. Adan panagayat ko kan ka. Ngam ti amok kat sa anak amay karikan ka. Apay ko maasaan ka maikari. Napudnuakan ka. Saan ko akitaan ti anyaman ang napalabas mo? Thank you, my love. Gapo iti dayta nga imbagam. Ad-adda nga ayatan ka. Thank you, my love. Sakbay nga kalay sata. Ipagnata ti papeles para iti adopsyon ti anak mo. Saan ko nga ipaampun ti anak ko, Dennis? Kasapulan ti adoption paper. Tapno ti apelyedok ti aramatan ti ubing. Siyak ti agbalin nga ama ti ubing. Thank you, my love. Awan pa'y tinakitak anasingpat alalaki. No di siksi ka. Thank you, my love. Iti day tanga imbagam. Ada ko mamay sakit dawakan ka, my love. Ibagam lang, my love. Si dada anak amang ipaay.
nulaket takabailak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Thank you, my love, iti daytang imbagam. Ada ko may sakit daw kan ka, my love. Ibagam lang, my love. Si dada anak amang ipaay, nulaket takabailak. Kayat ko kumamapantan to agpasyari di balay mi. Ariglado, my love. Kaano ti kayat mong ipapanta? Kaano ka di nga dawayam? Urayan niya nga oras akayat mo, my love. Thank you, my love. Sanak nga agbabawi ang nagayat kan ka. Sikat ti inted ti apo asungbat dagiti kararag ko. Bro, da kayo matgaya man ka ni Cecil. Wen bro, iti mabiit, tulagan min ti kalay sami. Itapay laeng, kablawan kan. Agyaman ak bro, nasarakak matlangan ti babae akap-kap na kak. Imbaglakit din, taintantan ko tinatulagan a panagkalay sami idi kuma kini Monica. Dep-depam ko mati babawim, no iso tinaikalay sam. Imbag ta simang bay ni Cecil iti biyag ko. Kat imbag, tapi manaw adagos ni Monica dito'y pagilian tayo. At ako maparikot mo no agrere. Sapay la ko ma, tamakasarak iti Amerika iti kasukat ko iti puso na. Praktikal ti panagpampanunot ni Monica. Masigurado ka makasarak dayjay adagos. Sigurado dayta. Nang runa no iso ti agaram, akas iti inarabin ng kanyak. Bakit, mapangkamanin ijay syudad. Ingkagdamag kinidurot siya no napan ijay ni Cecil. Ala, mapaanak intod bigat. Barang na isarong ijay ti anak ta, kan ti apo ko ta. Wala, ang mga no napan na inala dagiti alikaman nga imbati na ijay. Nalabos mo't dayjay a Dorothea. Ipaibati na ti alikaman, ti papanawon na a border na. Talaga akasta dagiti daduma ni Gusyantay. Di da kaya ti malugay. Ay, italaang ama ka Ameris talakay. Ngam, sapay ko taagawid dito'y ni Cecil. Saan ka di pa'y ngayon may ti anak ko dito'y kan ti anak na, Dorothea? Sika matgayam kaka. Di na pa'y matimay inala dagiti gamit na. Awan ka di damag mo kankwana. Awan mo at apay ngamin alinaksidyo ti anak yo. Itatawanan sayo birukan. Dakdakkel ti basol tinangiruruman kankwana. Ha? Dakkel ti basol tinangiruruman kunam? Katuhan! No saan napasama kankwana ti kasjay? Adayo alinaksid me. Kasta ka di. Awan mo't siguro tidakas napasama kankwana. Nakadandanunam apasat ti syudad. Tilanap na panak nana. Nagpaspasara ka, ngam awan mo't tinakitak. Tila nagdamdamaga, ngam awan mo't nakaibaga no nakita da ni Cecil. Kas kalagbirbiro kiti dagom iti karuutan. Kasano ang mabiro kam ti tao adi mo matam mo no sa dino tinapanan na.
Agbabawi ak anang iruruman kan kuana. Ay, imay gayam ti ina na itayawan ka. Agdamdamag no na isarong ditoy. Kasta ka din, ana? Kaslamat nga may naglamlamang. Diyak mat makita pulos. Saan kayo la siguro nga agrana? Iso ako nam, asaan mo ang makita? Kaano kami nga tangagkita ka ni Cecil? Apay paylaang atarigagayam ti panagkita yo. Ide agkaro ba kayo iti silid? Di mo pagan ano. Impamuspos ang pay... Pagbabawyak dagi dyan na pasamak, nana. Duwataan ang iruruman kan kuana. Ti babae nga agbalasi iti kalsada. At dapay uba na nga ubing. Imbagta saan anapartas ti panagpataray ko iti kotsek. Kasla ni Rose day jay. Isardan ko iti igit ti kotsek. Kasar itak man. Rose! Sika ka di dayta? Ha? Cecil? Si kakadi? Apay amagmag na ka dito'y kalsada. Apay nga ubam ti ubing. Nagkutong kan. Kanayon kami nga agsakit nga agina. Imayak dito'y syudad, tasapsapulan ka. Taapay asapsapulan nak. Anya aga po. Amom ka di asapsapulan da ka dagiti dadakkel mo. Ha? Agpaiso ka di? Umanag kayo iti kotsek. Ado ti pagsaritaan ta ije dagus ko. Dito'y tidagus mo, Cecil? Wen, kondominium ti kaayan-ayat ko. Imbagman? Anya ka diti trabaho? Ta, dekotse ka pa yan. Manager iti hotel ni Dennis a kaayan-ayat ko. Anya? Ay, bak nang gayam ti kaayan-ayat mo. Ayan ti anak mo. Ada siguro iti silad ti yaya na. No daddo makit alaan ti yaya na ije silad na. Diyak laing pagarup. Abak nang kamot gayaman. Baro ka di pa ti kaayan-ayat mo ako nam? Baro pa'y. Plano min nga agkalay sa iti mabiit. Ngam agawid kami pa ija lugar tayo. Adulakit di ti mas daaw no agawid ka nakakotse. Nabayag mata na jak nagaw-awid. Gaputa kabutan ko dagiti dadakkel ko. Adamat gayang bisita, my love. Iso ni Rose, love. Kalugarak. Imay dito'y syudad tabirbirukan na kano. Anya? Mapukpukaw ka kadi. Iso asap-sapulan na ka ako nam. Ha? Narabak mat gayam ti kayan-ayat mo, Cecil. Manong, kunamlatan kanya kading ko. Apay asap-sapulam ni Cecil. Kaya't ko atulungan dagiti dadakkel na amang sapsapul kan kuana, Manong. Mang sapsapul. Di mat kagurada ni Cecil? Iti kaunday ti panawan. Naripatan dan ti gurada ka ni Cecil, Manong. Kasta ka di? Love, mapantayon ije lugar yun. Ita ka din, love. Nabayagan na sana ka nagaw-awid. Gumatangak pa'y kumaiti isang pet ko. Okay, awagak lang tigayam ko. I-online mo dagiti kayat mo nga umay da itulod dito kondo. Sige, panawan kayo pa ya. At dapay awagak. Nagswerte kan? Nagsingpot kan? Nagtaerte agbalit ng asawam? Panagkunak kat kinaasyanak ni Apo Diyos. Kasano ti panagkitayo ka ni Dennis? Idi pinagtalaw nak ni Nana Dorocha. Agtudo idin. Naglinong kami iti anak ko iti sirok ti kayo. Sirok ti kayo? Kat, anya ti si Maro na napasamak? Limabas tilugan ni Dennis. Nakita nak ngagsangsangit. Pinaunag nak iti kotse na. Intulod nak dito'y kondo sa Pimanaw. Nagtalag adagos kan ka? Tapimanaw adagos? Wan nga rod. Mamatiak iti kunada at itaw amay lidlid eh. Diyos timang tagibi. Kasta tinapasamak kanya, Cruz. Ay na, berberukan na kaninanang mo. Ngam adda kamat gayam iti daytoy akondo.
Hello, sino da ito eh? Hello, Dennis. Ni Monica dahitoy. Kumusta kan? Nasayat lang ta? Kaya't kung ay baka mo, nga engaged sa kon. Uy, kablawan ka, Monica. Sapay ko ma, tanaragsak ka dita Amerika. Kasta kumamot kan ka, Dennis. Agyaman nak mawag ka. Pakawanan na ko ma, no nasaktak tiriknam. Naka-Amerisak, Dennis. Sana rong bang tinararamid kumatkan ka. Agyaman naktawan ti sakit tinakam mo kanyak. Good luck kan ka, Dennis. Kastamat kan ka, Monica. Anya ka di dagita kinarton nga imay da in-deliver dito condominium. Groceries dagita. In order ni Dennis. Iyawid ko kanoy dya lugar tayo. Imbag man. Nagsingpa ta talaga. Ay, kaano ak nga tamot ang makasarak iti kasta. Saan kumot nga inarapaap? Ngam, impay ni Apo Diyos kanyak daytoy anapintas agasat. Naggasat ka talaga. Uray disgrasyada ka, ngam nakasarak ka iti nasingpat nga agbalin nga amana. Amo ngamin ni Apo, asaan ko anagayatan tinapasamak kanyak. Ha? No dinak pinagtalaw ni Nana Dorocha. Mabalin adinak nakita ni Dennis iti sirok ti kayo. Kasla na igagara dagiti pasamak? Ha? Ay, wala niya. Ada pagsayaatan ti panang papanaw na kanyak. No di nakapinapanaw, di nakamot ko man nakita ni Manong Dennis. Apay akas to'y ti mariknak. Kasla saan ko ang maawatan. Ha? Anya ti kunam, asaan mo ang maawatan na riknam? Imposible mo't dayta. Malagip ko ngamin ni Cecil. Ay, kaano nga ta makita tayo ni Cecil? Kaano nga ta makalagip nga gawid? Iso siguro akas to'y ti mariknak. Iliw ko siguro kan ko, ana. Kanayon mo nga minapampanunutin, iso akas ta ti marikrik nam. Pati pan naturog ka. Kasla iso ti agparang kadagiti parparmatak. Intun kuan, nabagtit ka ni ti kastangar aramidam. Dandani tayo iti lugar tayo. Magagaranak paikit din. Kumusta nga tamat ti pamilyak? Kas iti sigod, ngam saan akas idi akagurada ka. Binirok da ka pa road. Iso anapanak mat iti syudad, tapno birukan ka mat. Matungpal ko matlangan tin karik kadatatang kananam. At umulong ak amang paadal kadagiti kakabsat ko. Impagpaykan ka, tanagbaligi ka iti biyag, ngam siya. Dumawatakman kan ka iti pangmakawan, Cecil. Pangmakawan? Anya ka di ti basol mo kanya? Saan na ka nagbalin anasayaat kan ka iti kalabas? Nalipata kong ti amin anapasamak iti kalabas. Inikkanak ni Apo iti nasaya at agasat. Iso jak agimula iti anyaman asakit tinakam. Mamati ak at tinarabay na ka ti Diyos. Tanadalos ti panagpuspusong. Nay, damot sumungad alugan. Asino nga ta ti akin lugan iti dayta? Ang mga no kandidato nga umay mangipakaam mo nga ibutos tayo. Kanayon mait nga ado ti kandidato nga umay ditoy. No dandan iti butos, ado ti umay. Ngam inton malpas ti butos, awanan ti umay. Tila sasawom mait, ang mga nuada makangagkan ka. Daksayat imbagak. Imbagak lang matipudnaw. Ay, naisam da amin. Ngam inton malpas ti butos, sanayin. Sa bagay, angam saan nga amin, adalat tamot na sayaat. Nay, aday tantilugan. Sumardeng sama dito'y bataw. Tata, Nana, ada sa nga iliyo. Umasidag kayo dito eh. Sa nga ini ko nambasang. Sino ti sa nga ilim eh? Tatang! Nanang! Kailiw kayo una! Cecil!
Si kadayta? Si kakading agpaisaw, anak. Wantang, nang, siyak da ito'y. Arakupan kayo manadwa. Isumat ni Dennis. Kayan ayat ko. Kan uban na ti anak ko. Agmano kada kayo, tang, nang. Ay na, kasyan nakakuman ni Apo Diyos, Barok. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Intayon di tabalay, tang. Nang, apaya dito'y tayo kalsada. Ay, huwag nga agpaiso. Umay kayo, dumanon tayo di tabalay. Pasensya am ti balay may Barok. Saan kami ngamin anabak nang? Sana day ta tinapatig kanyak, nanang. Imay kami. Takayat ko nga ibaga kada kayo, nga ay ayatak unay ti anak yo. Kat kidawan mi ti pamalubos yo nga agkalaysa kamin. Sika, Cecil, kayat mo ka di ti paikalay sa kinkwana? Wentang, ngam tong palag tinagtulagan tayo, at ulungak dagiti kakabsat ko ama kaadal. Maaramid mo ka de, kat addanton asawam, anak. Naibaga ni Cecil kanyak ti may papaniti dayta, nanang. Awan parikot kanyak. Thank you, my love. Itikin naman nakaawat mo. Thank you, met my love. Tasimang bay ka itibiyag ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo italawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.